Bienvenidos una vez más aquí a su programa ¡Soyateando! Hasta me lo encontré raro que no duró 3 horas para la introducción. Claro, síganos no, en las redes sociales. Síganos en las redes sociales como ¡Soyateando! Soyateando en TikTok, Yeah. Soyateando en Instagram. Así Síganos es. por ahí para que vean el contenido que les tenemos luego de seguirnos por allá. Vienen, se suscriben, suscríbanse, activen la campanita, comenten y den like porque es gratis y nos ayuda a seguir ¡Creciendo! Claro que sí, claro que sí, señores. Y vamos a repetir un video que hicimos ya hace un tiempo con urbanos, que a ustedes les gustó bastante, y es reaccionando a cantantes con autotune y sin autotune. Como si ya usted es seguidor de aquí, concurrente, tiene que saber lo que es el autotune. Y si no, Fali le va a dar un pequeñito resumen de lo que es el autotune. Sí, señores, metido al medio. Autotune no es más que un afinador automático en el que tú eliges, por ejemplo, la línea de acordes, secuencia de acordes que tú vas a utilizar para afinar una voz. ¿Qué Exacto. sucede? Autotune es un afinador de una marca específica que se llama Antares. O sea, no es el autotune en sí, sino como que se generalizó el nombre ya. Como los Pampers. Como decir Pamper. En todos los pañales, desde ya tú Exacto. le dices Pamper, al menos en mi país. Eso. Entonces, así ese es el autotune, el Así afinador. es. Y nada, vamos a reaccionar Exacto, y todas a cantantes. Todas las pastas dentales aquí son colgate, malga. Estamos dando promoción aquí. Gratis. No te apures que pi, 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 pi. Nada, señores, si les gusta este video, recuerden apoyarlo para hacer una tercera parte. Vamos allá. Bien. Tal vez es pasión darte Ciencia. sin Oh, no, primero. muchacho de ciencia. Sí, bueno. ajá, sí, sí. Ajá, sin autotune. Ok. condición. Ahí se escucha un poquito raro en condición. Sí, se le fue como que se le fue un china ahí. Ajá, bien. Es humano. Es pasión darte sin condición. Ah, mire, la canción él la hace un poquito, él la hace más... Más bajita, más alta, él lo perdón. matiza y lo Y matiza Tonchi también. más alta también. Tú sabes que también, es muy raro yo irlo desafinando a él. Lo cortaron en un lado cuando viene a ver esa partecita, él iba a arrastrar al final y como lo cortaron en seco, Puede ser, desafinado. puede ser. Pau, pau. Desafinó. A ver, eso puede ser. Se lo iba a arrastrar, duró demasiado. Ujú. Bien. Amar esta adicción, llámalo amor. Bonito. Bien. Nítido Bonito, ahí, bonito, nítido. ¿eh? Con autotune. Amar esta adicción, llámalo amor. No Igualito. es mucha la diferencia, ¿no? Exacto. Todo bien parecido. Yes. Cherish. I only love you in the middle of the night. That's when you're on my mind. Afinadito, Ey, los muchachos. permita. Afinadito. Bien, esa armonía. Vamos de aquí. Love you in the middle of the night. That's when you're on my mind. And every Se time oyó mejor sin autotune. Me gusta sin autotune. sin autotune. I get the feeling I can't fight. Ey, And I know it just ain't right. Eso. tan duro, loco, tan Tan duro. acoplados los muchachos. Sí, Esa tan armonía. acopladitos. Están acoplados. I get the feeling I can't fight. And I know it just ain't right. Bailan duro también, los Bien. malvados. Sí, se bailan, meten su mano. Al borde. Perderte otra vez. Ahora que estás tan dentro de mi piel. Bien, sin autotune, duro, acopladito. Al borde de perderte otra vez. Ahora que estás tan dentro de mi piel. Sí, porque lo Sí, que lo pasa que es pasa... En la canción no está... que no están lo Exactamente. grave, la pose más grave. O están ahí, y si están ahí también Adoni. Adoni es que están bien bajitas. Sí, es un fresco el pana, es un fresco. Ellos no- Sé que puedo bueno, está bien. hacer si estás con él. But for now we just pretend. Bonito, sí, No sé qué puedo hacer si estás con él. But for now we just pretend. sí. No, no es bajita, y no tan. No, y no está. Está como doblado y todo. Sí, sí. Sí, es eso. Y mira que eso es interesante, ver ese tipo de cosas. Porque a veces las personas, cuando están en los estudios grabando, se olvidan de conseguir un sonido comercial por querer tal vez ponerle demasiado cosas. Hay gente que dicen, no, que a mí me gustaría ponerle 600 voces. No le falta como una grave. A veces no falta nada, a veces simplemente doblar la voz, porque a veces se oye más comercial así. Y es un ejemplo de ello. Ellos tienen la capacidad de acoplarse perfectamente en vivo a diferentes voces y mejor lo hacen doblado unísono Sí. en la canción, porque la apreciación es mejor. O se escucha mejor así, o se oye más comercial así. Exactamente. Eso es bueno. Let's go. Me avisa cuando tú quieras. Ay, como si no existieras. Bonito, ese otro de los bonito. integrantes, bonito. Sí. Ya cuando tú quieras. Ay, como si no existieras. Una cosita más alta. No, es que, o sea, ellos le están cantando un chimo bajito ahí. Ujú. Pero está afinado igual. Está afinadito, sí.
aquí en tu lista de espera. Sí. Espera. Bien. Eso pasa. Cayó heavy. Y tú te relajas demasiado en vivo y te dicen, cántame lo que capela. Casi siempre no lo tiramos bajito. Un chisme bajito, sí. Que sea medio o tono, más un tono. alto. O más alto. Bueno, para algunos. Porque yo Dependiendo. conozco un par de gente que la tiran mal. Es que hay Ya, veces, tú hay veces que más alto tú te sientes más seguro más porque tú cómodo. la agarras más Va a depender de la que voz comunidad. media, sí. Aquí en tu lista de espera. Ey, Yeah. I got love qué bonito. Dale, Royce. ¿Quién para es? mí, Es Royce. ¿Pero quién es? El que traicionó. Alguien salió. El que traicionó. Traición. A, Chico a traición. él se le ve la cara un poco ya de que... Dejó de durar. De que mielquina. A él se le había olvidado, yo se lo acordé. Dije, Esto es de mira los ahí el que últimos que voy a traicionó. hacer ya, pa. Pero tú viste cómo se lesionó en el video pasado. Dije, así de lado, dije. Sí. Ahí el que traicionó. Dije, hazlo ahí. No, en la cara se nota lo que él se va a salir. La Mira, traición se le nota en la cara. Sí, mentira, señores. Es broma, es broma. es broma, no se me quillen las CNC owners. ¿Es así que se llama? Sí, sí. Ok. Cuida. Yeah, I got a choice. Yeah, I got love, but I'm involved. Yeah, I got a choice. So it's my fault. Estaba como Él está tímido. demasiado relajado ahí cantando. Estaba como tímido. Pero mira, este pana puede estar en BTS porque él tiene la cara así como medio de coreano. Así. Ujú. Sí, sí. Full. Asiático. Viene. Staring at a problem I can't solve. Ey. Ey, está bonito. Un chin Está bonito. Es como Está dijo bonito, Manuel, es como estaba el como ánimo. súper relajado. Como o así sea, Que desanimado. se quería salir, es lo que loco. te dice Fanny, que el pana estaba ya Dios en mío. las últimas. Dale, play. It's my fault. Staring at a problem we can't solve. Ahí estaba riéndose y todo. Ahí estaba Claro, como que en la grabación del video. más que Esto hay concentrado. que repetirlo mucho, loco. Está todo sabemos, pero Yo anímate. Ánimo. Yo sé que tú te vas. Y solo como si fuera un lobo. Y solo como si fuera un lobo. Mierda. Sueño que un beso terror. Para mí eso sería todo. Sí, pero mira, mejoró mucho. ¿no? Oye, sí, sí, ha mejorado Porque mucho. el antes se le iban su tono. Yes. Su voz es comercial. Sí. Para que tú veas. Ha mejorado. Son cosas mucho. increíbles. Tú lo metes en un estudio y es la que más rompe de todita. Ha Increíble. mejorado mucho. man. Increíble, increíble. Sueño que un beso te robó. Para mí eso sería todo. Y Ahí el está. acentico cubano también le da como un toque. Si yo fuera a Universal, lo filmara a él. El acentico cubano le da como un O toque. sea, tú estás... Otra traición que tú estás llamando. No. Otro producto. Ah, el otro no es un producto, el otro es traición. El otro traición y este es un producto, ¿verdad? El otro es un producto que traicionó. Sí, vale. Señores, es broma, no se lleven. No es traición. Es relajado No es entre traición, nosotros. señores. Imagínate. Un grupo de tanta gente que se conocieron en un concurso que tenían sueños individuales desde antes. Yes. Dime, oye, muchos tienen, loco. Sí, tienen mucho. Es Y, verdad, sí, sí. y según nos comentaron en el último video que hicimos de CNCO, habían, o sea, ya se había vencido el contrato y ya ellos decidieron seguir solos. O sea, de que Ricky Martin lo apoya, tú sabes cómo. No voy a decir. Ay. Tú sabes cuál es ese apoyo. El apoyo de que moral. Moral. Estamos con ustedes, cualquier cosa, mentira. Sí, y ya. Pero ellos siguieron juntos. O sea, los 4 que están quisieron seguir juntos, ya ellos. Sí, loco, ¿y ¿cómo que la industria se la ingenia para que tú no pases de una línea? ¿Cómo así? O sea, como que si ellos dicen, mira, este va a ser tu límite. nivel. Tú no vas a crecer más de ahí. Tú no lo haces, loco. Aunque tú tengas el concepto más duro del mundo. Y lo cuarto. Porque que el concepto CNCO es algo como para que funcione. Más. Ajá, para que funcione más. Para que funcione, porque está funcionando, ¿no? Está bien. Sí, claro. Pero para que funcione a nivel de explotar, o sea, de que sea algo súper sensacional. Como estaban al principio, Sí, como estaban al principio. La industria se la ingenia, loco. Pero vamos a ver si ellos siguen, ¿cómo se dice? Tienen Perseverando. consistencia y perseverancia. Pueden explotar, ¿tú sabes qué una canción es? exacto. Es una que hace que ¡boom! Una canción con el empuje Ujú. de alguien que diga, te voy a entrar por esta puerta. Exactamente. Vamos a ver. Always hooking up on a low low. Never kissing tells, no, no. No. Muy bonito. Cuidado. Singing up, no, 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 no. Never kissing tells, no, no. Ellos se cuadraron. fue, También. Domi, ese dominicano, señores. So good, never let go. No. Muy bonito. Cuidado, cuidado, Ey, cuidado. yo lo hago también. Cuidado. No. Ey, parece que es porque somos dominicanos. Sí, obvio. Deja de decir, ¿sabes qué? Domi, manín, Domi. Hubo uno que comentó ahí de que todos se lo celebran a Richard nada más porque es dominicano.
Y canta mal él. Canta mal él. Parece De que sus sí. chismoserías. Yo dije que el otro que hay que filmar cubano. Oye. La gente siempre está... Y a mí me gusta como canta. todo Así también los ya fans me gusta. los fans de Sí, sí, ese sí, es pana. verdad. Es verdad. Vamos, Ahí, vamos allá allá, con la Rosalía. que sabe. Rosalía. La Rosalía. Ia, ia. Chica, ¿qué dices? Saoco, papi, Saoco. El fue. Es el- Esa es la grabación. Lo que hicieron de que fue el CD, sacarle la muy voz viejo yo. a la canción. Oíste. Le sacaron la voz ya. Señores, que Rosalía canta como... Bueno, yo no sé si ese fue el álbum que decidieron como no ponerle efecto y cosas. Ajá, el último. Ah, con razón. Y No, que, no, porque es sabe. que, Es que es no que lo con necesita. razón. Es ¿Para que ella- qué? ella ¿Pa' viene- qué? tú le escuches. ella viene con Es eso. que ella tiene una voz, Es que ¿para loco. qué? ¿Para qué ponerle oye como se oye? Es que una voz pareja como que tiene compresión. Se oye mezclada, comprimida, mezclada Tiene con su compresión y armónicos. todo. Ah, exactamente. Que es como lo más difícil encontrar una voz que sea controlada. Que es lo que uno hace con el compresor, controlarla. Y el armónico como para darle esa excitación Dios en mío. los agudos, en el aire, que ya como que lo tiene loco natural. Y ella está Oh. sentada en el mismo espacio que se sientan todos los otros que hemos visto en el otro video y en este. Y ella se oye mejor, como Mezclada, así masterizada. mezclada y de todo. Y Todo con Ada. Todo el que diga que ella no canta porque canta reggaetón puede venir aquí a demostrarlo. No, hay gente que se pasa también. O que no Ya llama. si canta reggaetón, no canta. No, o sea, no si hace sabe. reggaetón, no canta, según la gente. La ignorancia. Tan sicario. Parte Y del si eso es lo que está sonando, ¿qué se hace? Luis Fonsi canta y está haciendo su pop No, ¿qué pasa? con No? reggaetón. Luis Fonsi no canta porque él está haciendo reggaetón. Luis Camilo. Fonsi no canta. Camilo canta No, y está Camilo haciendo su fusión. tampoco canta nada. No, hay gente que le ha cogido Nada. como que Camilo no canta. Ay, Dios No, mío. Óyeme, pero- el que se anime que venga demostrando que Camilo no canta. No, O vamos allá y grabamos. no, que venga y le ponemos par de melismita que hace Camilo o par de formas de cantar, de frases, de efectos vocales que utiliza Camilo para que lo utilice. A lo loco, no rebuscado. No, porque que eso Escribo Camilo en vivo. esa Play. parte que tú dices es cosa, o sea, eso va entre comillas, porque para yo decir que una gente puede hacer una cosa o no, yo no tengo que hacerlo obligatoriamente yo, pero tú sí tienes que demostrarme con base por qué tú dices que esa Que no persona canta. no está bien o no canta. Exacto. Malvarón. Pero que lo Que la haga. mayoría no cante no significa que sean así toditos. Albert. Pero que lo haga. Cuando pones perla en el collar de Vivian, diferentes ya no son perlas, uno. Cuando los cubitos de hielo llenos de agua de hielo se congela, uno. Cuando de noche en el cielo y se vuelve de día ya, todo eso cambió. Oye, es que ni siquiera. Eso llega con autotune. Es que no la están poniendo con O sea, autotune. Porque es que Señores, no tiene la. afinadita. Parece como que se tragó un afinador en la garganta. Y como que tú dices, pero desafina algo, aunque sea una cosita. No, No, y la cosa no nada. es solamente eso, porque hay gente que son afinaditas y ya, pero ella tiene, como dice Fabio, un compresor también. Y el O sea, mismo, está y el mezclada, mismo está ánimo todo. también. No di que ahorita como desanimada y que nada. Ánimo y todo. Una profesional, chamaquita. Cuando el caballo entra a Troya, tú te confías, ya ardió. Uno. Oh, no. Es mi interpretación, lo que Ujú. Yo soy muy mía, yo me transformo. Una mariposa, yo me transformo. De drag queen, yo me transformo. Lluvia de estrellas, yo me transformo. Pasa de vuelta, yo me transformo. Oye, va a venir, Tiene una boca atrapa. Ni Va a siquiera va a están venir los poniendo Power la Rangers. versión con autotune. Va a venir los Power Rangers y le va a poner una demanda a ella. Porque Pues se transforma. transforma más que los Power Rangers ella. Un día le van a pitar a ella. Yo me transformo. ¡Vamos, sus amigos! Sexiren, yo me transformo. Me contradigo, yo me transformo. Ey. Se dan las cosas, yo me transformo. Tú viste, loco, hasta riéndose al final. La interpretación, Exacto. Porque lo que hizo afinadita, fue sí. interpretar. No, y meneándose normal, te lo transformo. Normal. Afinada. Cuando se habla de afinación, se habla de Es que Rosalía. ni siquiera pusieron de que con autotune, porque que era tan lo mismo que era mejor ponerle la pita. así. No lo pusieron. Ponerle la pita a ella cantando, ¿ya? Farru. Que soy un delincuente, por y la gente en lo que habla. Ey, Dicen ey. que Afinado. Sí, que Farruko Afinado. No, canta. se le siente como una gente que no está acostumbrado como a afinar o como que no ha tomado clases de canto, pero está afinadito. Está final. No se le siente como de que esa colocación como aquí, sino como que cuente la Antes de la grabación. como aquí. No se le siente cuente como el cuerpo, pero eso se coge con clase. Y en O sea, el gimnasio. soy un delincuente, por y la gente en lo que habla. no, Por por mí. ahí se le no siente como a Está cuerpo más la voz. alta.
No, pero yo digo en cuanto a la colocación, no la altura, sino como que sí. Cuente, no se le Por eso, porque... Compresión. Mm, De ese cuerpo. pero también, es que no, loco, esa es la interpretación. No jodas. Sí. No, es que Mira, hay voces delgadas. O sea, que si cuando yo tú la canto- comprime, pero, o sea, yo cantando de que yo que soy un delincuente, tú me pones una cuente. No jodas. No, es que también tiene que ver lo que dijo Faulín, que está más alta. A lo mejor es más alta, más la empuje, coloca más mejor. empuje, Y más empuje. pero también el exactamente. compresor. Ujú. Tú oyes una voz, hay voces que tú se la oyes sin compresión y cuando tú la comprimes, que esa voz en pareja y se pone así gruesa, o sea, ya sé. Poderoso. Se siente adelante la colocación aquí. Tengo que ver esa vaina. El sonido cambia, el sonido totalmente. Play. Que hablen, que comenten, porque a nadie le debo nada. Por mí que hablen, Es Ahí que- se le fue que comenten, porque a nadie le debo nada. Gracias a Dios. En el nada ahí se le baja un ching. Nada. Como que se le baja un ching ahí, pero después con el autotune lo afinó, ¿verdad? Hay una cosa que Oye, la gente... Gregory, pero con el autotune lo hizo afinado. Ujú. Ay, Gregory. Me imagino que es el trabajo del otro. O sea, ¿qué autotune sería ese si no lo afina, verdad? Hay una cosa que pareciera de que obvio, pero me di cuenta con 3 personas, incluido James, en eso, que no saben que ese mismo Farruko es el que cantó con José Feliciano, su hija Me Gusta. Claro que o sea, sí, loco. Farruko canta, señores. Afina. O sea, ¿tú entiendes? Afina bien. Si él, Sí. si él le Más o menos mete, él le mete, él coge su clase, logra lo que le falta. Porque el tipo tiene el talento. Far. Doy porque él me trajo hasta que. Gracias a Dios le doy. ¿Qué? Ahí el Me que trajo hasta ya yo veo que que el problema del aquí. son los finales. Como que él va bien, afinado, y de repente se cae en el final. ¿Sabes que la gente que usa mucho, así como Eros Ramazzotti, que usa mucho la Cuando va voz abajo, nasal, puede. cuando van a hacer la I no hay forma. Tienen que hacer la que, porque si no, me trajo hasta aquí. Hay que sacarla de la nariz obligado. Para dejarla en la nariz, hay que transformarla en E obligado. Bueno, ya otros ataques. Porque él me trajo hasta que. Me Es que no hay forma, no hay verdad, forma sí. de tú hacer una I nasal. Tiene no hay razón, tiene forma. razón. dejó solo y me di cuenta que en esta pa' mí. No me dejó solo y me di cuenta que en esta pa' mí. Llegó un charter privado a la pista él lo está de haciendo aterrizaje, casi igualito. desembarque individuo, Sí. conocido personaje. Sí, Ahí, loco. ahí es la cosa. Sí. Ahí es que Un charter privado a la pista de aterrizaje, desembarque individuo, conocido personaje. Cambia el ticket. Ey, Duro flow. Sí, es piquete, duro, loco. swag, el piquete flow. ahí es que tiene el flow. Se siente mal que el equipaje y oficiales de aduana preguntan que cuánto en efectivo traje. Está duro. Vecino, ¿está todo El bien delivery, allá? ¿cómo es? Hay gente que aprendió el día que le explicamos de que es el delivery. Ese policía lo grabaron en un espejo, mire. Al revés. Mierda. Del TSA y se siente mal que el equipaje Y los letreros también, parece que tiene algún significado, digo yo, creo yo. y oficiales de aduana preguntan que cuánto en efectivo traje. Disculpa oficial. En la cámara. La cámara, ¿qué tal? Sin autotune. No recuerdo cantidad exacta. Vengo cansado del viaje, un maratón no me hace falta. Fui oficial. Sí, lo que pasa es que si lo escuchan un poquito diferente, no es que él está desafinado ahí en el rapeo, porque está rapeando como medio cantado, pero es que está en un tono más alto la canción. Y él, cuando le está haciendo a capela, la está haciendo en un Está tono más chido. bajito, pero está afinado también. Sí, y su rap no es el puro rap, sino que también está un poquito cantado, o sea, tiene melodía. Exactamente. Si Eso fue le lo que desafina eso, se oye chicle. No cantidad exacta. Vengo cansado del viaje, un maratón no me hace falta. No, Farruko mete mano, en verdad. En verdad que sí, papi. En verdad, los 3 que hicimos ahí, Rosalía, tan nítida. Yo creo que Ciencio sí. también los muchachos salieron de un concurso de canto, o sea, ¿verdad? Mete mano. Y Farruko mete mano, señores. Y nada, si quieren una tercera parte de con autotune y sin autotune, no olviden comentarlo y dejar ahí sus links que quieran, de lo que quieran que nosotros reaccionemos. Y nada, esto fue Soyateando.